ก็มีเงาแบบเจ้าเนี่ยมีมาในเฟซบุ๊กไปเนี่ยจู่ๆแชนเนลนี้ก็เนี่ยเปลี่ยนเลยจู่ๆไลฟ์บาร์เนี่ยเจ้าเนี่ยก็มีเอาไปตัวมาเจ้าอย่างนี้ก็เนาะเจ้าเฟซบุ๊กมาอย่างต้องเว้นไปรอลูดีเนี่ยเจ้าเซตติ้งลิสต์ฟีเจอร์ลิสต์เสกุจังกูเจ้าก็ทีนี้ไม่เอาไปตัวมาเอาไปบาร์เนี่ยเจ้าเนี่ยมาในก็มาส่วนเฟซบุ๊กกูเจ้าเนี่ยเนี่ยเซตติ้งลิสต์ฟีเจอร์ลิสต์เจ้าบาร์เนี่ยเนาะเอ้ยเนี่
လေးစားလိုက်ကြအောင်ပေါ့နော်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်ထုံးစံအတိုင်းပဲကျွန်တော်ဒီ Play Store မှာသွားပြီးတော့ကျွန်တော် Facebook ကိုဟို upgrade မြင်လိုက်ပေါ့နော် Facebook upgrade မမြင်ရသေးဘူးဆိုရင် upgrade မြင်လိုက်ကျွန်တော်ရဲ့ Facebook ကိုတစ်ချက်ကြည့်လိုက်မယ် upgrade မြင်ပြီးသားလားမမြင်ရသေးလားကျွန်တော်တစ်ချက်ချက်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် open ပေါ်နေတဲ့အတွက်ဒါကကျွန်တော် upgrade မြင်ပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုမြင်စရာမလိုတော့ဘူး upgrade မမြင်ရသေးတဲ့လူတွေကဒီနေရာကိုသွားပြီးတော့ကျွန်တော် upgrade မြင်လိုက်ပေါ့နော် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ Facebook ထဲကိုဝင်လိုက်မယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော် pay တဲ့ကိုရောက်နေလို့ကျွန်တော်ဒီ account နဲ့တစ်ချက်ပြန်သွားမယ်ပေါ့နော်โอเคကျွန်တော်ရဲ့ account နဲ့ကိုရောက်သွားပြီဆိုရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ပထမအဦးဆုံးပြောပြမယ်ကျွန်တော် setting လေးကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုအရင်ကတစ်နှစ်ဒါမှမဟုတ်နှစ်နှစ်ကျွန်တော်တို့ account စဖွင့်ခဲ့တဲ့အချိန်ကကျွန်တော်ဒီ post တွေကိုအလွယ်တကူတွားကြည့်လို့ရတဲ့နေ့လေးကိုကျွန်တော်ပြောပြပေးမယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်တခုပြောပြမယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ account နဲ့ဝင်လိုက်မယ်ဝင်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကအခုက2023ကိုရောက်နေတယ်ကျွန်တော် 2019 ကကျွန်တော် post တွေကိုတွားကြည့်မယ်ဆိုရင်ဥပမာအပြင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီနီလန်းကိုမသိဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါမျိုးဆွဲပြီးတော့ကြည့်နေရမှာပေါ့နော်ဒါမျိုးဆွဲကြည့်နေရကျွန်တော်အဆင်မပြေဘူးဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီ2023နဲ့2019ဆိုတာကျွန်တော်ဂျာထဲမှာပို့စီအများကြီးတင်ခဲ့တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်အကြာကြီးကြာမှကျွန်တော်တွေ့လိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကဒီနေ့မှအဲ့လိုမျိုးဆွဲကြည့်စရာမလိုပဲねကျွန်တော်ကလစ်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်အောင်ねကိုသွားခြင်းねဥပမာကျွန်တော်က2019ကပို့စတီကိုကြည့်ချင်တာလားကျွန်တော်ကောင်းစားဖွင့်ခဲ့တဲ့ပို့စတီကိုဟိုချိန်ကပို့တွေကိုကြည့်ချင်တာလားဆိုတာကျွန်တော်တစ်ခါတည်းရွေးပြီးတော့ကျွန်တော်တန့်ပြီးတော့သွားလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီနီလန်းလေးကိုကျွန်တော်ကမျှဝေပေးမယ်ပေါ့နော် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်လိုကြည့်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီအကောင့်ကိုရဲ့မိမိရဲ့ဒီ Facebook account နဲ့ဝင်လိုက်ဝင်ပြီးသွားပြီးဆိုတာねကျွန်တော်တို့ဒီနေရာလေးမှာဟိုဒီနေရာထိရောက်အောင်သွားလိုက်ပါတော့သွားပြီဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော် setting ပုံစံလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီ setting ပုံစံလေးကိုကျွန်တော်ကတစ်ချက်နှိပ်ပေးလိုက်ပါတော့ okay setting ပုံစံလေးနှိပ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ကဒီဟိုရွေးချယ်စရာတွေပေါ်လာတယ်ဒီနေရာမှာဆိုရင်အပေါ်ဆုံးက go to ဒီမှာ post by privacy ညာ test ပို့ပေါ့နော်ဒါလေးကိုကျွန်တော်တစ်ခုချင်းရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ပထမဆုံးတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအရေးကြီးဆုံးပဲပေါ့နော်ဒီ go to ဆိုတဲ့ဘေးမှာကျွန်တော် to day ဆိုတာလေးရှိတယ်အဲ့ဒီ to day ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီဘယ်အချိန်က post တွေကိုတွားကြည့်မှာလဲဆိုတာ date ရွေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော်က2019က post တွေကိုတွားကြည့်ချင်တာလားအဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့နေရာလေးမှာကျွန်တော်2019ဘယ်ရက်ဘယ်လအနေ post တွေကိုပြပေးပါဆိုပြီးဒီနေရာလေးမှာရွေးလို့ရတယ်ပထမဆုံးနေနဲ့ကျွန်တော်အပေါ်ကကျွန်တော် today လေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် okay today လေးနှိပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီနေရာမှာကျွန်တော်ရွေးရမယ် date တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ2023မှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟိုအရင်နှစ်တည်းကဟာဒီရွေးချင်တယ်ဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာ2023ဆိုတာလေးရှိတယ်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ကတစ်ချက်ရွေးပေးရမယ်နှိပ်ပေးရမယ်ပေါ့နော်နှိပ်လိုက်ရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်နှစ်တည်းကျွန်တော်ဘယ်နှစ်ကလဲပေါ့နော်ဥပမာဒီနေရာမှာကျွန်တော်ဥပမာပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ account က2020ဖွင့်ပြီးတော့2019က post ကိုတွားကြည့်ခြင်းလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ကိုဖွင့်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းတင်တဲ့ post တွေကိုပဲရတာကျွန်တော်ကပို့ကကျွန်တော်ရဲ့ဒီဟို profile ကဖွင့်ထားတာကြာပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ2000ဟိုလောက်ကို20လောက်ကိုလုတ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်2020လောက်ကိုရွေးလိုက်မယ်ရွေးပြီးတော့ဆိုရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဒါကကျွန်တော်ဥပမာပြတာပေါ့နော်ကိုသွားခြင်းနဲ့ဥပမာကိုကဘယ်ရက်ကိုသွားခြင်းတာလဲဘယ်နှစ်ကိုသွားခြင်းတာလဲဆိုတာဒီနေရာမှာရွေးပေးရမယ်ကျွန်တော်ကတော့ဒီမှာကြာပန်းရွေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ2000 okay ဒီမှာ2020ပေါ့အဲ2020ပေါ့နော်ကျွန်တော်2020ကိုပြန်ရွေးလိုက်မယ်2020ကျွန်တော်ဒီမှာ71ပေါ့နော်အဲ့ဒီ2021ကိုရွေးပြီးသွားပြီဆိုရင်ဘာမှလုပ်စရာမလိုဘူးကျွန်တော်ဒီအောင်းသားလေးမှာ okay ဆိုတာလေးရှိတယ်အဲ့ဒီ okay ဆိုတာလေးနှိပ်ပေးလိုက်မယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာပြောင်းသွားလိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့2020 11လပိုင်း11ရက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့ဒီနေ့ကိုသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီနေ့နောက်ပိုင်းတင်ခဲ့တဲ့ post တွေကိုကျွန်တော်ကကြည့်မယ်ပေါ့နော်ကိုတူရဲ့အောက်မှာကျွန်တော် poster buy ဆိုတာရှိရပါတော့အဲ့ဒီ poster buy ကကျွန်တော်ဘာလဲဆိုရင်ဒီသူ့ရဲ့ဘေးမှာ anyone လေးပေါ့နော် poster buy ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်သူတင်တဲ့ post တွေကိုကြည့်ချင်တာလဲကိုတင်တဲ့ post တွေကိုပဲကြည့်ချင်တာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်သူများတွေတင်တဲ့ post တွေကိုပဲကြည့်ချင်တာလားဆိုတာဒီနေရာမှာရွေးလို့ရတယ်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော် anyone ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် okay anyone ဆိုတာလေးနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ယူရွေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ကိုတင်တဲ့ post only ပြပေးလိုက်မယ်အသာကိုယူလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ကိုမဟုတ်တဲ့တခြားလူတွေတင်တဲ့ဟာတွေကိုပြပေးလိုက်မယ်ဒီမှာ anyone ကိုယူလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့အကုန်လုံးပြပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော်က anyone ကိုယူပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒီ poster buy ရဲ့အောက်မှာဆိုရင်ကျွန်တော် privacy ဆိုတာရှိရပါတော့ privacy ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကိုကပေါ့နော်တင်လိုက်တဲ့ post တွေကကျွန်တော် public နဲ့ post တွေကိုကြည့်ချင်တာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော် friend နဲ့ post တွေကိုကြည့်ချင်တာလားကျွန်တော် only me နဲ့ post တွေကိုကြည့်ချင်တာလားဆိုတာရွေးလို့ရတယ်ဒီနေ့ကဘေးနားလေးမှာကျွန်တော် all post ဆိုတာလေးကိုကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ် okay all post ဆိုတာလေးကျွန်တော်တစ်ချက်နှိပ်လိုက်ရင်ကျွန်တော်ဒီနေ့လေးမှာ
public နဲ့ denario ပဲကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော် အပေါ်ဆုံးက public ကိုယူပြီးတော့ကျွန်တော် ဒီမှာ ကြိုက်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော် ယူလို့ရတယ်ပေါ့နော် ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်က oppo ကိုယူလိုက်မယ်ပေါ့နော် oppo ကိုယူလိုက်မယ် okay အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် အောက်ဆုံးဟာလေးပဲပြောစရာကျန်တော့လေ ဒီ အောက်ဆုံးဟာလေးကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က ဒီ တက်ချက် post ပေါ့နော် အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က ဒီ သူများတွေကကျွန်တော်တို့ကို ဒီ တက်တွဲထားတဲ့ဟာတွေကိုဘာပြကျင်လား ကြည့်ကျင်လားဆိုတာ မေးရပါပေါ့နော် အဲ့နေရာလေးမှာကျွန်တော်တို့ကြည့်စင်နေဆိုရင် ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော် ဒါလေးကိုဖွင့်ပေးလိုက်ရုံပဲ ဒါမှမဟုတ်ရင်ကျွန်တော်မကြည့်ချင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာမဖွင့်တော့ဘူးပေါ့နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာလေးမှာ dance ဆိုလေးကိုကျွန်တော်အောက်နာတစ်ချက်နှိပ်ပေးလိုက်အောင်မယ်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့သွားခြင်းတဲ့ဒိတ်မှန်လားကြည်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့လုတ်ခြင်းတဲ့အချက်လက်တွေမှန်နေဆိုရင်ရပြီကျွန်တော်ဒန်းကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် ဒီအတိအကျနေပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်အတိအကျနေဆိုတော့အပေါ်မှာ2021ကပို့တစ်ခုပဲပေါ်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီ2021စက်တလပိုင်းအရင်ကပို့စီပေါ်တယ်ပေါ့နော်အရင်ကတင်ခဲ့တဲ့ပို့စီကိုပေါ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကဒီနံပါတ်3ထားမှာရှာမဲ့ပို့ရှယ်ဥပမာကျွန်တော်တို့က2021ဟိုနှစ်2020နော်စက်တလပိုင်း10ရက်နေရာရှာမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အဲ့ဒီအနောက်ကလေးဆုတ်ပြီးတော့ရှာလိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီအရင်ကဟာတ
number de bono. Number ne setting liga palace and do ye be nali mavesi de bono. General Gadi, go your profile nega posti go pitching a kama, general di dacuchin bono, uma damio, no biame bono. Okay, damioli, general di, a sagli don't the nail libido, general di ma mudu trap, pania alone, nail libido, nail piani, jarabona posti, a miai payame lu duca, the nearma general posti, a miai peluia, and nilani let a cushi de bono. The chan nilani, general, one clear snap, shed, nilani gara, general di, pizzo, a gong piani, erago, amabi, do ye di, pizzo de ma original tepita, pijar cushi, eraga palace, and do ye pinali ma. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဟိုဖီလ်တာရဲ့ဘေးနားလေးမှာစက်တင်ပုံစံလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီစက်တင်ပုံစံလေးကိုကျွန်တော်တို့တစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒီစက်တင်ပုံစံလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင်ဒီနေရာလေးမှာကျွန်တော်တို့ ဟိုအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဖြတ်ချင်တဲ့ဟာတွေကိုဒီမှာဆက်လက်မှတ်ပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့ဖြတ်အောင်မယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီဟာကသူများတင်ထားတဲ့ပို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကိုတော့ဖြတ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီမှာကိုတင်တဲ့ပို့စတီကိုပဲဒီမှာကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့နှိပ်ပြီးတော့တခါတည်းဖြတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်โอเคဒါကိုကျွန်တော်ဆက်လက်ကိုလိုက်ကိုဖြတ်ချင်တဲ့
ဒီနေ့မှာကျွန်တော်ပြတ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်။ Okay, that's one of your bia doi, but not in Amazon General, the Bo Amiai Pachin and Ludia, the Titan General, when we don't Pielu Yareb, or not. In Amazon General, the Abornalica General filter once of Alubonia, lesson, General Sonaga, Ditema, the Locate Halibona, the Sadinema, Locate Halijan, Dinema Bonia Pied, Dinema General, Era, Oma Bosijam, Kubos, the Bian Gigenes, and the Lulu Rilo Swella Meson, Dalia General Bia Dolim, or not. Okay, that's one. Okay, I'm a Biao Dum, a Biao, you know, Dalum, and I'm a Bian Trad, I met Tubby Dwise and Bianwan, Bianwan, Bido, Bian Gila Meson, and Yat, when Nako Dinatona Sedon, do deal Yaldalime, and our general Pachin as a detail when Bido, Dimanatona Sedon, a Boosty, or General Paul Alime, that is General Jade House, Labido Pelagono, Dagara Dudia, General Boosty, and Yago, General Dakara Pachin and Dudia, do a live video, General D, a secretary don't the Navy of Pianida, Mumopen, Detani, and Yai Pelu Yaris, or General Pabiabono. Okay, Napa don't chen in Egaro. ကိုယ့်ရဲ့ The timeline profile and touchy so that you know got in a matter check when I'm a bono profile and touchy so I'll let you know the chain name. Name is on a journey a bottom of a baller, a bono, bottom of a baller, a baller, and who can put on you a profile, but not your real profile, ma, you know, but do you put in the generalist or your cinema? You be a mebono, you know, got or you know, only meet her, but not in a match, you know, only meet her with a period, you know, got to a bit of too much on a profile, ma, post in Omea, but not a rally coach of young generation, and in a limacho, a rally, and maybe, or prance or not, you know, go your friend, you got go your profile, and my win, you know.
know, post it in Oyamabona, the Amajanogara only meet Harabona, only meet Hala and a general petty with the body, Lomas and profile near Winter, no Miara, through account origin, account at them, because that will be my petty with Lolo Yama Pierabona, the Akarako, yes, Jago, Richard and Lugano, Julio Yabona. Okay, now that the Kuaja Palace, so in general, look at the media set in Emapona, the media set in Emapalace, and general got beautiful, Pesoma autoplay talite, so in general, the Adaniva auto barbani Rabona, general got a piano body, Dwarres, and Pesbo don't a Pesbo don't as well, general, the Peso put a carma, general, Pio, do it, I bona, general, autoplay tarapia de Edward, Adaniva barney, Adani Sunyani Mapia de Edward, that the Miavu Julia, general, Adani Sunyani Mapia de Edward, Eralu, general, Pelu Yare, Erasan, general, blue painless, and detail, my general. Media swali si eh, media swali dia jono dah cewa lain meh. Wen bido aisyah jono kata di mana, wah neva audibly low thalo ke samsi. Di nama audibly low thain leh jare, bukan? Di nama jono wah audibly low lain meh. Audibly low bido aisyah, di nari mana awesome aisyah. Please start with song, but not a little baby. I'm a valuable lesson. You know, audibly loaded a car, marginal song. Then you do a barney. Yeah, same view. You know, got the people go new people like the one up. You got audibly to say when that is a marginal aluminum. You talk to them at Dan Lama. But not damn you do audibly or then you know, la on low tally have on a dialogue. You know, baby lemon. Then you know, a lot of my move. Okay, Dali got a general the chip on a. Note and Nabanga suddenly are general ballet, so in general the Koya di Boosti Garni, general reaction number of Pialu Yarabona, Uma Bio Meson, general Brupinema, when I Meson, general Dima Boosti Shibona, the Bogo general Dimason, general Sessibona, reaction number, general light number, Udinama Pialu Yare, Dumiahari Majijamuson, general Pialu Yarabona, Dima John Sedene, Biandome, Biandoa Bibison, Dinalima general reaction, what reactions while you shall I met, Dimason general reactions while you dribble, etego general got a chill when I met. When we do I saw Dinama general got the above. Also, be a John Nakuizia Shibona, a boga haja barres when on you are both on you are both from Adabona. The Almason, you know, on you are post bona. The Aga Palace, a boga haga jarro, you know, the new Pima Dumia post digo, reaction number in Mimjemus and Dalio Pumbi Haleme, Dalio Pumbi Hales, a boha Pumbi Hales, and you know, and new Pima de Dumia Podiva, you know, the reaction number in Mia Bona, the Maso Genova Puenta, Mia, like you know, the Chedwa Gileme, the Maso Mia Bona, you know, reaction number, the Maso, do ye, the likely rebore, allows like she de allow reaction she is one bo bona, and Alio Genova Punyan Layare, Pachin Layare, Nemaku Jai the Lulobona. Okay, general reaction now, general deception when I'm okay, reaction now, you're the Alka Hajar of Palace, and general got on your boob, and I general we are posted go to Miari when GD a come you much, general the reaction number you shall do yare, but not Benabos, Bena Layare, a devil yare, cable yare, so I didn't have a win be all general the Gilo Miazi Jim with Chalchiness, and general the Alka Hali go general got on beat Halan, go to the Bodima, Libra yare, so to Miari, Niama move, no. Not a number of sedan, general ballets, or general a conga, longjo mushi, mishigo, general dinema, the pitbo, yeah, sedanema, silu yarebono. Okay, below similar, so general detail where the chedome, doabi do I so, general gardinalima, basso and general security so ali sirebono, etego general got the chow when I met. When be do I so, general who also ma, general the security checkers, so I sirebono, daga ballets, and general a conga, longjo mushi la mishiula so, general cello yarebono, sesilu yare, okay, eraso, general gardima, security checkers, so I nileme, maybe do I so, general instruction a pitbo. And a cushy up here, the imaginal pitbull go to check you be lame, but not okay. Pitbull go you be lame, so I didn't imagine the chess song be lame. Tinia will do I so in general, the Magilo Yare, but not the Maso and Joy, the pitbull Baswaga, you know, okay, so I send be there, but not the Maso and John Loy and Laka, you know, point out it, I let a send be there, but not the Nalima General, the two Pada, but not the Aga, you know, two stack and a general, the Nalima, you know, the only Diagam, two, but not Kuya Gong, Yan, Yimichi, Van, Gizam, you ten, no, no, Talu Yare, the Chori Major, Bian, when I come out, two stack to a coma bude, Harishi, but not a little bit of a little bit of a red, the Nalima, you know, the Dongu, you know, Lotana, you know, a consul, but not Bama, Yimichi, Gizam, you know. General D. Also, two per dao, Malole Yare, but less on your beyond when I come your march, you know, two step good, I'm General Mapoda, she did, the Amako Jade House, Vido Yare, the Dongu General, only as well, not in Alima General, Daga Assembi Ebona. Okay, Naban, you know, quite a check up, Palace, and General Yadi, a Kong Nego Bona, Sonaga General, said, you said, you did check at him at a barre, you know, General Yadi, a Kong Nego General, the same when I done Ebona, go Mahode General, do a cobido when I done it, go see your Lambido, a Chebi on Lulu Yare Harishi Ebona, and I got Palace, and General Dinalima Bona. Law in Alasuri Haribona, law in La Gajaron Palace, and generally a gong go over at the Charter Pagani, the Chabron Lagani, law in one like this, and then a gong to marry law in Winnie by you, so we are General Messi, my notification being Babona, and I look at General Guy, Lugin, and I imagine the peaceful swallow the Chen Nay Labona.
Okay, ini amara jono gadi, wah email yo, jono Facebook wah notification jono tunggu tar tar lepana. Di masa jono email kah jono nak kurang lepana. Di ni amara jono malu ada usaha dah leh yo, laut tar lepana. Law Allah kah jono luaran laut tar tene jah lepana. Baru ni jono kau ya account ni tu mian lepun tunggu isoran ni. Di ni amara jono di jono tama tar le, di ABB notification soan le, ABB mah labi lo notification boleh me, pada buat ni babi kau hou lah mahou lah sesi pasu biar labi lo boleh me lepana. Dah kah jono napa konsiden Cepat, no. Nampak sih sedih ni, jono balai soalnya jono yang newfie mac jono belum new posti ko bobi atas sih jam biro belum mau posti ko jono kami atas sih jalan soalnya bobi atas jiru jahre, no. Okay, era soalnya jono era sedih ni leh tuah me jono berdua lagi, no. Di berdua yang tuah biye jono di ni leh mac newfie soal ini sih, era newfie soal ini leh jono kami atas cepat lagi me. When we do I say the also my general reduce all this year but not volume your body would you on my decision on this already now my general you do yeah and he reduce all the area which on the channel I met when we do I say you know the above on my general which is yes yeah low quality condom on low quality condoms my general car the quality mcconnor condom you want they material condom you general car why decision I'm a decision last one in my video yeah but in my general on my other option I don't know my default option in the man the option in general I don't know how they want I don't reduce you like mess on or low quality condom you tell all in me but not di lekang ahar ahar tu jono duran jui bila pilih macam ni nama jono reduce most waro dia leh jui lah macam ni jono tu ya di new film apa na luar quality macam mana konten ni ada doa mampu di nama jono jahre mah thale jahre jono cai dia hau di nama ni daya thalu jahre apa na di nama macam ni jono kan lekang ah jono an original waro deh bila ye macam jono mah biar tau di awal macam ni jono sensitive konten apa na sensitive konten soal itu jono ada cakap mana macam ni konten ni macam ni jono di nama def option ni leh macam def luar luaran mana macam def option ni leh macam di nama jono reduce most waro ni leh macam ni jono sensitive sih deh cuma konten ni jono new film mah deh bila biar bima mahu tau belum new konten ni leh macam jono kan ni wah sekitar ni betul deh hari tu jono grafik tu hari tu sedaya hari tu apa na aru hari ni jono kan mian je musa ni di nama jono reduce most waro itu macam ni halai macam ni, ada lumiu posti kat jono new film ada dah net awam apa je, bukan? Video ni sini apa je tu, jono di memang ni doang bukan? Nampak khusus dengan jono balas soalnya jono di Facebook abian pakai browse ada macam jono ni account ni, shalom, yang di jalan, yang di jalan mula soal jono di ni mah jual jual bukan? Eh agak jono belum mula soalnya di teh mah jono di home people find and contact use vali dia jono di cek online mah, online macam di awal soal dia kah mah di awal mah jono di hari ko pun bilai macam ni, umah browse ada macam jono ni account ni, shalom soalnya shalom tweet ni macam bukan? Di ni mah dalih ko bilai macam ni, nampak jono di browse ada macam jono ko di shalu ni jarang mampu bukan? Okay, nasun tu saya sedianli bacaan orang bukan? Nasun tu saya sedianli apa leh soalnya, jono roga di yang aga jono like lo follow lo kira, akau ni pilih kru di ko jono dengi ada mah jono akau lo unfollow lo lo yade, akau lo ni lo lo yade ko cai de, di ko macai de, wah pilih kru di jono profile ni ko unfollow jono dengi ada mah akau lo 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 yade bukan? Okay, era soalnya jono era ni ko jono dechapiam, era ni ko betah mah leh soalnya jono new video doa me, doa bi doa soalnya jono dengi ada mah unfollow soal siapa bukan? Unfollow sura teh udah cakap online soalnya dengi ada mah ko wah ko ni jono yang aku follow lo tarai jono pernah ni pilih kru di amnyai bola lima bukan di ni lima jono hari ko cai deh hau jibo jono kan am follow lo dua ya bukan di masa jono ko am follow lo cene hari ko jibo lai umai di masa jono dalili ko jibo lai masa di awal masa jono am follow sude hari no bola lima bukan di masa ko cai deh hari ko di ni am follow lo dua ya bukan Kami mungkin jono le jono account ni pilih kru di ko di ni amat jono jual bilai onnya dua dua unfollow pihak dua lima bukan? Okay, di ni pihak pihak kira kira jono di Facebook mah yang dua mungkin biru di ni le jono sedih ni seku jono jono pihak pihak kira pihak dia bukan? Biru ni le yang si ni pihak dia jono mesti jadi si jono jono mungkin lah jono pihak pihak bukan? Di biru ni kira jono di laut ber, nampak biru mah jono pihak biru tu jamai.